Амар мэндэ, нютагайхид! Оюутан наһанайнгаа, залуу наһанайнгаа хэдыхэн шүлэгүүдые уншая даа. Һонин байна. Шамгүйгөөр инагни энэ юртэмсын альган дээрэ шанга жэлнүүдэй хуудаһые эрэн гаталхагүйб. Шамгүйгөөр инагни энэ дэлхэйн халиһан дээрэ шатажа дүрэн сэдьхэлни гажаран унтархал. Шамгүйгөөр инагни алтан нараншье дулаасуулнагүй, шарбаат һалхин шэшэрүүлэн бэеым дааруулна. Шамгүйгөөр инагни булагай аршааншье амтагүй, шаргал дэлхэй хооһон мэтэ гайхуулна. Шамтаяа байбални һарагүй харанхы һүни шарахан наран огторгойдо энеэбхилэн шарнал. Шамтаяа байбални хагсуу сагай хүйтэндэ шэшэжэһэн бэемни аятай халууханаар ууяна. Шамтайгаал инагни жаргалта үдэрнүүдтэйм тоонууд шэнэ олон тоолошогүй үдэрнүүдээр нэмэхэл.